Тӗнчипе алхасакан чире пула шыва кӗмелли тапхӑра йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак уйӑхӑн пӗрремӗшӗнче уҫма май килмен. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри хуласенче 13 пляж, ял тӑрӑхӗсенче шыва кӗмелли 86 вырӑн хатӗрленӗ. Кӳлӗ, ҫырма, юханшыв таврашӗнче хальлӗхе канма ирӗк паман, апла пулин те шӑрӑхра халӑх ытларах шыв хӗррине туртӑнать. Ҫӑлавҫӑсем пляжсенче сыхӑ тӑраҫҫӗ, инкекӗ вара чылай чухне ятарласа йӗркелемен вырӑнсенче тухать. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи кунччен республикӑра 20 ҫын шывра путса вилнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ пулӑҫсем. Пытармалли ҫук, шыв хӗрринче е кимӗре вӑлтапа ларакансен чылай чухне хӑйсемпе пӗрле эрех-сӑра. Унпа минресен вара тимлӗхе те ҫухатаҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх пирки те манаҫҫӗ. Республикӑри статистика тӑрӑх, пурнӑҫран уйрӑлнисен 85 проценчӗ ӳсӗрле шыва кӗнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗшӗн уйрӑмах синкерлӗ пулнӑ. Ҫак кун тӗрлӗ регионта вунӑ ҫын путнӑ. Вӑл шутра пирӗн республикӑра та. Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫумӗнче Атӑл хӗрринче ӗнтӗ инкек пулса тухрӗ. 15 ҫулхи арҫын ача Атӑл хӗррине уҫӑлма выляма килет ӗнтӗ, шыва кӗрет. Хӑй ишме те пӗлмест. Шыва кӗрнӗ чухне урасем шуса каяҫҫӗ те шыва ӳкет ӗнтӗ. Шывран тухимасть, вара шыв айнех путса вилет. Ҫӑлавҫӑсемпе васкавлӑ пулӑшура ӗҫлекенсем ҫитсен те арҫын ачана вилӗмрен хӑтарма май килмен. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ вырӑн, шыв хӗрринче канма йӗркеленӗскер те, пляж та пулман. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑнччӗ ашшӗ-амӑшсене, аслӑ ҫынсене, ачасене пӗчченшерӗн ҫыран хӗрне, шыв хӗрне, шыва кӗрмешкӗн ямалла мар. Мӗншӗн тесен ачасем хӑйсене тимлӗ тытмасӑр пулсан шыв ӑшӗнче выляҫҫӗ, асӑрханмаҫҫӗ. Инкек часах пулса тухма пултарать. Республикӑра шыва кӗме ирӗк парсан та пӗли-пӗлми кӳлӗ, ҫырма таврашне каймалла мар. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш Енре ятарласа йӗркеленӗ вырӑнсемпе пляжсенче ҫын путнӑ пӗр тӗслӗх те пулман. Хӑрушсӑрлӑхӑн ансат йӗркисене асра тытмалла. Сывлӑш температури хӑпарсах пырать пулин те тарӑн тӗлте хальлӗхе шыв пурпӗр сивӗ. Чӑмма кирлӗ мар, шӑнӑр туртма та, ытти пӑтӑрмах сиксе тухма та пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.